oro sokpaikha Melody Cafe Studio, Swkang Debbarma ni oro phai sokpailaikha. Ani logi tongo chini oroni music director tei Swkang Debbarma tei rwchap kwrwngjwk Ayesha Debbarma tei chini rwchap kwrwng Tripura hasteni Manik Debbarma tei ang baithang Biplab Debbarma tei ani je magazine ba Kokrwbai Bwlai Kokborokni nongkhormani abo ani bwkha bai borokno kangsa kangsa khe yapharwi rwnani chaitogo tabukno. Hambai, ano. Hambai. Hambai sir, hambai, hambai. Belai kheno hambai sir no. Aswk khe chwngno hamjagwi mo yapharma bagwi. Hello guys, ang nokni khachuksa Manik Debbarma. Ani khapangni takhuk tei bukhuksong norok nai tongo Mamita TV channel. O channel belai no kwtal kaisa tabuk launch wngmani. Norok oro dal bidal panda, eba khe rwchapmung, mwsamung, music video naimannai. O channel ni bisingtwi ani rwchapmung bo phai tongo. Hwnkhe norokno koinai o channel no subscribe tai share khainani bagwi, tei norokni khani muchungmani comment rok norok oro khaimannai. Hai khe kha kao norok choyatwi o Mamita TV nainai hwnwi. Jotono no belai kheno hambai, jotono kaham tongdi. Thank you so much.